wabarakatuh. Sahabat pulang kicau dimanapun berada, saya akan mengobati kacer yang botak atau susah dorong ekor atau mabung kering ya. Simak video ini sampai selesai. Langkah yang pertama adalah siapkan obat growvit atau vitamin amino untuk pertumbuhan bulu. Yang kedua adalah media jangkrik EF atau ular hongkong. Dan yang paling penting adalah ini guys, suntikan. Langkah yang pertama adalah ini guys, bentuk obatnya growvit ya, tuangin segini aja guys. Lalu tuangkan air secukupnya ya guys, kita larutkan. Pertama adalah suntikan ya vitamin ke jangkrik. Satu persatu. Ulernya guys, berangkong. Kemudian kita masukkan ini jangkriknya ke pada pakannya, cekuk. Ini airnya buat minum, si minum. Dan ini EF yang udah diberikan vitamin amino, penumbuh bulu burung. Dan saya udah coba seminggu yang lalu, ini botak sekali kacer ini, udah mulai tumbuh satu persatu bulunya guys. Dan terima kasih, jangan lupa share, subscribe, like, dan komen video ini.